Suang songon i ma di hamuna suhut parboru dohot suhut paranak. Tarlumobi ma di hamu amangboru nami keluarga Sintua Sihaloho. Dison jongjong hami sian punguanta PBTSB sektor 6 Tanjung Piayu dohot PBTSB Kota Batam. Alai amangboru, ala so adong partingkian ni Kota Batam, hami ma mewakili sian PBTSB sektor 6 Tanjung Piayu. Sisada tangiang do hami saluhutna maradophon keluarga ni amangboru nami. Asa anggiat ma tutu marhite-hite ulaonta sadari on, ditambai Tuhan ma di amangboru nami hahipason dohot ganjang ni umur. Suang songon i angka pasu-pasu ni Tuhan na marragam i, tarlumobi ma sinamot na godang i. Alani i amangboru, ala sisada tangiang do hami saluhutna, dohonon nami ma songon nidok ni natuatua, tubu ma papaga di tano ni Aji Batak. Tangiang nami PBTSB Toga Sinaga, sai ditangihon Tuhanta Jahowa. Emma tutu. Suang songon i ma nang di hamu pahompu nami pengantin. Ada orang bijak mengatakan, jangan benarkan kebiasaan, tetapi biasakanlah melakukan kebenaran, agar kelak menjadi luar biasa. Dohonon nami songon nidok ni natuatua, bintang na mariris, ombun na sumorop. Anak pe di hamu riris, boru pe tung torop. Emma tutu. Songon i ma hata sian hami, PBTSB Kota Batam dohot Tanjung Piayu. Mauliate. Jadi mauliate ma, gabe ma jala horas, pargomgom ma annon raja i. Amangboru nami ma jolo didok hami Butarbutar, molo Sinaga maramangboru do tu Butarbutar. Tangkas do ra iboto hamu tarombon i songon dia ate amangboru na burju. Suang songon i nang marga Silaban ate. Iboto hamu do ra tarombon i, ia marga Silaban, boru Sinaga do na mamupus hamuna ate amangboru, iboto hamu do ra i ate. Ahu tangkas do huboto tarombon i non cerita ni amangboru na burju. Jadi suang songon i ma di amangborungku Sihaloho dohot amangborungku Silaban, dison jongjong do hami tulang ni amangboru nami Sihaloho. Di ulaon las ni roha di tingki on, hubereng hami sada do hamuna songon daion aek nang mardua songon daion tuak. Dapot ma di hamuna suhut paranak dohot suhut parboru, amangboru nami na dua dohonon nami, balintang pagabe na tinabotaboan, arimu ma antong gabe, ala tangkas do hamu hubereng hami marsipaolooloan. Suang songon i ma nang di amangboru nami, namboru nami, martangiang ma hami sian hulahulamuna, tulangmuna marga Sinaga. Andor hadungka antong togutogu ni lombu, andor hatiti tanggo togutogu ni horbo. Nang saur matua ma amangboru, namboru, patogutogu pahompu. Sahat antong tu na marnini, sahat antong tu na marnono. Emma tutu. Suang songon i nang tu pahompu nami pengantin. Marompung ma hamu tu hami, ala tulang ni bapakmu do hami. Di ulaon las ni roha di bagasan sadari on dohot do hami ompungmu marlas ni roha. Di naung manjalo pasupasu pardongan parsaripeon hamuna sian bagas joro ni Tuhanta marhite naposona i. Hata ni natuatua do mandokkon sohot. Molo didok sohot, so sian haposoon, hot ma antong di hatuaon. Alani i tangiang nami antong tu Amanta Debata, tu pahompu nami na dua. Dapot songon hata ni natuatua, tangki ma antong ualang galinggang jala gadege. Sai tubu ma di hamu anak sipartahi ulubalang songon gompul na molgat di pogu ni alaman. Dohot borumu antong angka parmas jala pareme songon manuk na martahuak di tonga ni harbangan. Emma tutu. Uli ompung. Asa dangka ni hariara ma antong tanggo pinaretaion. Sai tubu ma di hamu anak dohot boru, sai sitongka ma antong panahitnahiton. Uli ompung. Di las ni roha nami huboan hami do parhitean nami ulos siganjang rambu, ganjang ma barita gabe, ganjang ma barita horas. Hata ni natuatua do na mandokkon, napuran sian tagan ulos do antong sian sondi. Hami hulahulamuna mangulosi badan, alai Debata do antong anggo na mangulosi tondi. Naeng ganjang do na dohonon ni hami ompung, alai ala ni partingkian marga Sinaga siboto tingki do. Alani i ma molo tung jempek pe hata nami amangboru, paganjang hamu ma di bagasan rohamuna. Alani i mauliate ma di Tuhanta, Tuhanta ma na mandongani hita, pinasahat ma tu amangboru nami raja i Butarbutar. Mauliate, gabe jala horas. Gabe ma jala horas tutu tulang na burju. Jadi sahat ma tu hita partubuna Butarbutar. Jadi ninna rohangku sian partubuna Kepri dohot se-Kota Batam, sada ma hita ate. Tapasahat ma tu ketuanta se-Kota Batam. Ate, suang songon i di hamu boru bere nami, so tung manarita hamu. Sada ma i parwakilanта, unang pola ganjang-ganjang paganjanghu. Habis parjolo ma annon sian ketua, habis i annon pinasahat ma tu angka abang niba dohot keluarga na ro sian bona pasogit. Dos ma rohanta ate, pinasahat ma tu ketua. Sada ma sian hita, unang paganjanghu tuan nami. Ate, marsiantusan ma hita. Alana sada do hata sian se-Kota Batam, ndang adong sian sektor. Oke. Ya, gabe ma. Ya. Mauliate ma di parpunguanta di bagasan tingki on, di hamu keluarga ni amangboru nami dohot namboru nami. Gokhon do sipaimon, joujou do sialusan jala di bagasan tingki on amangboru namboru. Nunga marnatampak hami dison. Ima tulangmuna, hulahulamuna Butarbutar. Na rap marlas ni roha hita di bagasan tingki on ala nunga manjalo pamasumasuon sian tongatonga ni huria marhite naposona, ima berenami, ibeberenami. Jala di las ni rohanta torop do hita di bagasan tingki on amangboru namboru. Jala sian tongatonga ni ontanganmuna tu hami sahat tu partobuna Kepri dohot Batam Sada dohot sian sektor Sungai Beduk manang Tanjung Piayu, sahat do nang di bagasan tingki on na laho pasahaton nami marhite angka hasadaon ni rohanta, parbue ni holong ni punguanta maradophon ulaonta di bagasan tingki on sian sektor dohot sian cabang Batam Sada. Alani, las ma rohamuna amangboru namboru manjalo. Andor halumpang ma togutogu ni lombung, andor hatiti ma togutogu ni horbo. Nangnang saur matua ma hamu amangboru namboru, paihutihut pomparan nang pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Ima tutu. Songon i di hamu ibeberenami, di las ni rohamuna di bagasan tingki on. Songon na didok tulang Sinaga nangkin, so ma sian hasohotan, jala sahat ma tu hatuaon. Jala i do na nihirim ni hajolmaon jala di bagasan tingki on. Molo tung ro pe hami tulangmuna Butarbutar na laho pasahathon ulos. Ulos siganjang rambu, ganjang ma umurmuna. Ulos na hapal, hapal ma nang angka pansarianmuna tu joloan ni ari. Jala ulos, aduh, pe sada nai. Iya. Angka silas ni roha ma tu joloan ni ari, pinasahat ni Tuhanta tu hamu. Asa pinantikhon hujur ma tu topi ni tapian. Manang tu dia pe hamu mijur, sai tusi ma dapotan parsaulian. Ima tutu. Asa bintang na rumiris, ombun na sumorop, anak pe di hamu riris, boru pe tung mansai torop. Ima tutu. Holeng parhitean do ulos on, alai anggo na pasahathon angka pasupasuna, na manguloshon daging nang dohot tondimuna, holeng Tuhanta Jahowa Debata. Namboru, marhite punguanta, hupasahat hami ma songon ulos sian partobuna cabang Batam dohot sian sektor Sungai Beduk. Las ma rohamuna, sititi ma nian sigompa, golang-golang bahen pangarahutna. Molo tung songon on pe na tarpatupa ni punguanta, Tuhanta ma na manggohi pasupasuna. Ima tutu. Pinasahat ma tu angka abang niba na ro sian bona pasogit. Oh, tu ho ma inong. Ate. Dohononmu do hatam. Tu angka anakmu ma mangkatahon. Oke. Jadi mauliate, ala adong do dison, songon di hamu bere. Dipapungu hami sian tulangmu. Hira cendramata annon tu hamu pasahaton nami. Jadi molo mangkatahon on nantulangmu ma. Asa Baen hamu ma nantulang. Jadi ina ma, abang. Jadi ina ma, oh, ho ma inong. Au pe inang, manang na songon dia pe otikna, anggo songon dohonon ni tulangmi, di dalam mata. Alai ndang pola hahononku ho mamereng. Nga dohot dipapungu hami on santantem. Las ma roha ni pahompuku. Denggan ma ho di rumah tanggam. Ingkon rumah tangga sitiruon ma ho inang. Ho siangkangan. Bereng omakmi. Boi dididik tinodohonna. Ingkon boi do ho songon i da inang. Songon nang Silaban. Hamu siangkangan ingkon boi hamu mandidik nang pe angka laemu. Ndang sala agia boru. Damang. Asa ro hamu tu pardagangan mamereng ompung. Songon i ma hata sian ompung. Ina ma inong. Tajalo ma gondangta ate. Oke. Jadi amang pargonsi nami. Santabi ma di hamu hulahula dohot tulang nami. Gabe, gabe. Santabi di hita na mardongan tubu. Maksud nami nian unang pala marmusik. Jolo dipasahat hami ma cendramata sian tulangna. Hami na opat. Maruntung ma hela nami si Laban on ate, adong ompungna dope. Balga ni Cendramata. Bereng, bereng Laban, bereng hela, bereng. Ingot, tangiangkon ompung siganjang umur, godang ai sawit ni ompung. Sajalo i ho annon da. Martua ho, dapot nami boru nami on, adong ompungna dope. Ah, baen ma, baen ma nantulang. Ah, las ni roha ni hela nami on si Laban on bah. I do. Ah, dohot ma sude surat ni tano i pe buat ma nantulang. Ah, sa tu pahompu on do leanonmu i. Toe ma, nang sada ate nantulang ate. Adong do tu pahompu baoa on nantulang. Ah. Bege Laban, unang sa tangan ni boru nami. Dos rohamu annon laho mambuka i. Ah, kuncina i ma tu si Laban. Isina i tu boru nami. Mauliate ma, mauliate ma. Annon ma ulos mi inong. Cendramata i ma jo pasahat. Ulos mi annon ma ulos tu inong. Jadi santabi ma di hamu hulahula dohot tulang nami saluhut sian ginjang sahat tu toru, gabe, sian toru sahat tu ginjang. Adong do hata ni na matua mandok, tangan do botohan ujungna i ma jarijari, jarijari sampulu marsiganjanganjagi. Andorang so pasahat hami hata sidohonon nami, jumolo hami marsantabi. Molo tung pe tulang na burju, hulahula na burju, tangan na sorduk hami maradophon hamu di partingkian on. Adong do hata ni na matua mandok, ndang sundat pudung i anggo so sangkot jolma lia, ndang sundat uhum nang pe sibahenon nami na so sadia maradophon hamu hulahula dohot tulang nami. Songon i ma tulang na boi tarpasahat hami, pasahat hami ma partingkian on tu hamu, asa jalo hamu ma gondangna tulang. Mauliate ma. Gabe jala horas amangboru. Hami pe alusan nami do saotik. Bagot na marhalto ma inna tubu di robean. Horas ma hami na manjalo. Tu tambana ma di hamu na mangalean.